Headlines kan mga barata, tradisyonal na simbang gabi, mapuna sa agang Biyernes. PNP Bicol, nakaalerto na sa pagpuon kan simbang gabi sa aga. Tricycle driver na nawalatan in pitakang may lamanin kwarta, ibinalik. Para uma, nadiskubre na manin buhay asintadta din saksak sa Pasakaw, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Mantinidong nasa full alert status ang kapulisan sa bilog na Bicol Region urog nangunya na mapuuna ang tradisyonal na simbang gabi. Sinugo na ni Police Brigadier General Rudolph Dimas, Regional Director kan PNP sa Bicol, ang gabos na unit commanders na higutan ang seguridad urog na sa mga simbahan ngunya na mapuuna ang siyam na amay na pagkaaga na igwang banal na misa. Sa kasumpay na bareta, Search and Rescue Unit kang City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga, nakaalerto naman sa pagpuon sa agang amay kan tradisyonal na simbang gabi. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa agang amay na ampon kang tradisyonal na simbang gabi, asin mapuon man sa aga, hasta sa pagsabat na kang bagong taon, naka-red alert status na ang Search and Rescue Unit kang CDRR sa Naga sa pangingenot ni Mr. Rene Abiada. Higot subot ang silang koordinasyon sa Naga City Police Office na nag-deploy man in police kada simbahan. Mantang andaman sida na magresponde sa anuman na insidente na iaapod sa inda kang Central Communication Center. We work in conjunction with the Naga City Police Office. So aram ta mambaga na si police naglagning apat na personnel sa lambang mga simbahan digi sa Laugang Naga in preparation para digi sa simbang gabi. Ngunyan po asa mo yang grupo nakaantabay lang 24/7 through the sa moyang communication hub, which is the Central Communication Center, to cater and respond to all forms of emergencies digi sa tuyang area of responsibility. Hulit tayaw sa red alert status, bawal naman ang bakasyon sa mga empleyado na kaipuan in kaso igwanin mga responde ngunya na Pasko asin bagong taon. Pag December kami na kami pinapalib ta in preparation na kung may mangyaring eventuality, kami naka-ready reserve status na pwedeng i-deploy. Nakahanda naman ang mga ambulansya asin iba pang bihikulo na sedang gagamiton sa panahon ng responde. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kung sa aga mapon ang simbang gabi, sa aga naman matatapos ang simbang tanghali kan mga persons deprived of liberty sa Naga City District Jail. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung igwang simbang gabi, igwaman simbang tanghali. Iniyo ang banal na misa na pinagigibo online para sa mga persons deprived of liberty. Sa Naga City District Jail Male Dormitory, inabutan na nag-attende rin simbang tanghali ang nagkaperang PDL. Susuki Jail Inspector Jose Generoso Aguilar kang Naga City District Jail Male Dormitory, ginigibo ini sa bilog na Pilipinas na pagpatak ning alas 10 udto. Ma-attende na sinda kan simbang tanghali. Ginagawa po ito nationwide, kaya po pag alas 10 ng tanghali, lahat po ng jail nationwide ay meron po silang simbang tanghali. Yan po, ang ano po niyan ay yung National Headquarters Chaplaincy. Huli ta Pasko, may mga aktibidad man na nakalinyada ang mga PDL sa Naga City District Jail. Kabali digdi ang pagkakaigwa ng Christmas party, pag-arayunan ng dekorasyon kang selang dormitoryo, asin po contest sa Christmas caroling. Yung una po, meron po silang Christmas party. So tapos yung sunod po, meron silang contest para sa pinakamagandang dekorasyon ng dormitory. Yun po ay i-award siguro yan mga pag during ng Christmas party nila. Parang ganun po ang proseso niyan. Contest po para sa Christmas caroling. Sa regional level, nagkaroon po ng first cantata. Ang ibig pong sabihin ng cantata ay yung choral singing. Na yung BGMP Naga City District Jail po ay nakapang-apat po sila. Out of 9 na lumahok sa buong region sa Type B jail. Matapos ang simbang tanghali sa agang Biyernes, kasabay kang pagpuon kan simbang gabi. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Padagos pa sa mga bareta, PNP San Fernando nakalatag na ang seguridad sa pagpuon kan simbang gabi sa aga.
Ang detalye sa aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Sa ganaan pagpon kang simbang gabi, kaya ang mga otoridad nakalatag na ang manlain-lain ng security plan sa indang kanya-kanyang mga lugar para maging salbado ang mga masimba. Sa Banwanin, San Fernando, ang St. John the Baptist Church sa sentro kan lugar, ang babantayan man ka na PNP tanganing masyerto, ang seguridad kan mga maaprobitsar kan simbang gabi. Parish Church. Okay. Yan man lang po ang babantayan taligdi. Not unless kung igwa pa po sa ibang barangay ning magselebrar ning misa di Gallo o kaya ang simbang gabi na inaapunta. Anyway, samuya po sa praktikang PNP, ang preparation mi po yaon permi na sa pag-antabay sa pagsasimbang gabi lalong-lalo na araw po kayan na banggingani siya, siyempre isipon ta permi po ang kaligtasan kan mga komunidad ng mga nagredonuman po sa simbahan, mga parishioners. Iyo po yan ang pinakano mayo po sa indang mangyari, maging ligtas po ang Pasko ninda, maging ligtas po ang pagsimba ninda sa gabos pong oras. Iyo malang po yan ang kang pulis dyan. Pero anyway, dawa po mayo po ning simbang gabi, ang pulis po kami yaon sa dalan. Lalong-lalo po nasa main road kami. Ninhulit na sa gilid kan tinampo ang nasabing simbahan na ngapudan man ang opisyal sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho tanganing maiwasan ang aksidente sa tinampo, asin maging disiplinado tanganing matuninong ang pagselebrar kan Pasko sa Banwaan. Sa komunidad kan San Fernando, mahagad po ako sa Indo na sana po makisumaro kita sa pagpalit sa ngunya na Pasko hanggang sa pagpalit ng taon. Na sana po maging matuninong po ang pagselebrar po kang Pasko kasi bagong taon hindi po sa San Fernando. Si mga parainom dyan, dahil may po kamo binabawalan mag-inom, pero sana po maging disiplinado, asin maging ining aware sa mga gigibuon ta lalong-lalo na mas dakol ang porsentahe kang mga tao na dahil nagiinom gusto sana mag-celebrar, gusto sana mag-ugma ngunya na Pasko asin ngunya na New Year. Para sa GNNTV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik ang news break, tricycle driver sa siyudad ng Naga ibinalik ang pitakang may laman ng 11,000 pesos. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado.
So sa tuyang mga namamanwaan, ini ang sendong serbidor, Mayor Chris Lizardo, nagpapaabot ni Mokmang Pasko, asin maligong bagong taon. Lugod ang selebrasyon kang Kapaskuhan, mapano ang sa tuyang puso ng kaugmahan, asin pagkamo, na inot na ipinamati sa tuyang ang mahal na Diyos. Kami po sa lokal na gobyerno kang Minalaba, lauman po nindo ng pagkamo asin pag-asikaso, mapadagos-dagos na may pamati sa inyo. Sa liwan po, sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kan Banwaning Minalaba, nagpapaabot ng pagbati, Merry Christmas and a prosperous year. To the NCF Tiger community, now that we are almost over the pandemic, I would like to greet each and everyone a Merry Christmas and a good holiday and a Happy New Year. We look forward to more blessings from our Lord God to the coming year. Again, to all of us, let's enjoy the holiday. I wish you all Merry Christmas and a Happy 2023 New Year. Padagos pa sa mga bareta, nakakaguno ngunya nin pag-umaw ang naging lakdang kan sarong tricycle driver sa Naga kan makalis magbalik ang pitakang nawalat na igwang laog nin dakulang kantidad ning kwarta. Ang detalles kan aramon ta sa report ni Melvin Machado. Dahil pare-pareho ang naipupuling ganansya ni Tatay Victorio Blanco sa urual daw niyang pagpasada ng tricycle digdi sa siyudad kang Naga. Minsan sobra, minsan kadikit. Pero mas lamang ang kadikit na sa iyang naipupuli. May 5 siyang aki asin naka-star sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Kasud mang hapon, 2 pasahero ang naglunad sa iya asin kan sa iya nang may hatod asin magbaba, may nawalat na itom na pitaka sa tukawan. Ini may laman nin 11,420 pesos asin mga ID. Sa isubot ining pinagdara sa sayong operator na nagdesisyon na darahon man sa sarong istasyon in radyo para ipangapudan ang may sadiri. Pagabot mo duman sa sentro, sa mayhong na, nagbaba na sinda. Sinriparo man ako na may nawalat. Sa inutang ko pa nga nito na iling. Dumaan na sa may, yarin na sa may boning. May nagpara sa kong pasayro na masakay man. Nagiling ako sa tukawan. Sa tukawan na iling ko itong wallet na ito. Di, kinuha ko na. Takon makuha pa ka itong pasayro na dahil ako nag-aaram. Nagpatod man itong nagsakay na ito sa Kalawag. Duaman. Paano sir nahiling mong may kwarta? Siyang hiniling mo po? Pigiling ko po siya. Pigiling ko siya. Igbukaan ko si Tamay Siper. Igbukaan ko. Nahiling ko tulos itong mga mananribong kwarta. Para kay Tatay Victorio, aram niya ang pagmati kang nawawaran. Hulit na nangyari naman inisa sa iya. Kung kaya di niya pinag-interesan ang dakulang kantidad nin kwarta. Bako man subutin niyang enot na pagkakataon na may nawalat na gamit asin sa iyang naibalik sa may sadiri. Kuyan po kaya ako nawara naman po ko yan. Garo abang lain po kaya sa pagmati. Garo kaya. Naisip ko itong nawara na ito, garo-arog makatong namati ko na maraw to. Minsay ni Tatay Victorio sa kapareho niyang tricycle driver. Sa kapwa ko driver na nasa Trimobile sektor na nawawalatan, lugod man po na maibalik din do sa may sadere. Maraoton po baga ang nawawaraan, maglain-lain sa pagmati. Yan lang po yan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, hastangon yan, dai pa nakiklaim ang nasabing wallet na pinag-turn over sa sarong radio station digdi sa siyudad ng Naga. Susog sa impormasyon, may nagpupulbar subuot na mag-claim kan pitaka alagad sarala si impormasyon na itinao sa management kang istasyon kun kaya dai ini itinao. Sa satuyang police report, sarong paraoma na diskubring mayo na nin buhay asin tadtad nin saksak sa iyang lawas. Ang detalye sa report ni Jerome Briggs.
Gadana kan madukayan ang saroga para uma alas 12 nin udto kasod mas sa Sitio Balagon Dalupaon Camarines Sur. Sa report kan PNP, nadukayan na gadan asin may tama nin saksak sa likodan asin atubangan ang biktima nga si Michael Merudio, 31 anyos sa maduot na porsyon kana sambitan ng lugar. Sa initial na investigasyon kan mga otoridad, nagluluwas na huring nahiling na buhay ang biktima alas 9 nin banggi kan Disyembre 13, 2022. Matapos ininga mag-atindir sa Christmas party sa Balagon Elementary School kay bahanan sa iyang mga barkada. Sa ngunyan padagos pan mahigot na investigasyon kan mga otoridad sa pangyayari para sa posibleng pagkakabistuhan kan sospek na nanaksak sa biktima. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, huli sa Maricas na pagresponde kang Search and Rescue Unit kan lokal na gobyerno kan Syudad ng Naga sa pamamayuman ni Rene Abiada kaiba ng iba pang grupo. Tulos na nahanap ang 71 anyos na si Fidel Garcia na taga Santa Rita, Batangas City na nagkarigo sa Malabsay Falls sa Mount Isarog. Alagad nakasuway sa iyang mga pag-iriba. Imbis na pababa, pasakat subuot ang biktima. Susog kiri ni Abiada, nahanap na ninda ang biktima harani sa Kampuan kan Mount Isarog National Park. Sa iba pang bareta, yaon ngunyan sa kustodiya kan CIDG Camarines Sur ang suspek na si Rito Hernandez kan Calabanga Camarines Sur matapos siyang maaresto huli sa pagbalgar sa Republic Act 7610 o Violation of Lascivious Conduct Section 5 na may piyansang 200,000 pesos. Inaresto ang suspek huli kan warrant of arrest hali sa RTC Branch 63. Ang nasabing suspek ang number 8 municipal most wanted person sa Banawaanin, Calabanga. Mga tugang 10 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.